Kalaallit Nunaanni allanut unammisartut Nuno Lars Olsen aamma Danny Brandt Savalimmiuni assammik arsartartut VEF-imi holdianni kupperluni pissartanngorniunnissamilu peqataasussanngorput. VEF-ip nunanut allanut unammisartuanni sungiusaasoq Ingi Olsen siornatigut kalaallinut aamma sungiusaasuusarsimavoq. Ja, tað er landsliðsleikari. Sungiusaasullu kalaallit Savalimmiormiut holdiannut peqataasussanngortissimavai. Unammisartullu toqqarneqarnertik tunuarsimaarfigisimanngilaat. Vi har været sådan 3 uger, sådan tænke, eller næsten lidt Uanga sapaatip akunneri pingasut eqqarsaqqaarsimavunga. Tamannalu uannut oqitsuinnaasimanngilaq pingaartumik ilaqutaqartillunga. Kisianni massakkut ajunngilaq. Men indtil nu, der går. Altså, det er bedre. Jeg sagde ja med det samme. Unammeqataanissamut aperineqarama ingerlaannaq akuersivunga maaniinnerami nuannareqaara. Kalaallit unammisartui Savalimmiormiunut unammisartunut sanilliullugit assammik arsallaqqissuunerat aamma tupaallaatigineqarpoq. Teir eru teknisk góðir spælarar, og so passar grønlendskur kulturur rímiliga væl. Isumaqarpunga kalaallit Savalimmiormiullu unamminikkut kulturikkullu atalluinnartut. Ukiummi arlaqartut peqataasareerpunga.